Otéra nokol dun gíato. Nok légang ngono batu bakablaru. Appíngé okol kabek dak jotto. Kabek sunané ngo aru magap bilangku. Hello everyone, appíngém kumríksudung Hunmoni Vlog YouTube channel sokké ngo Hunmoni Pegu. Odokké silokké video sé édémpin vlog video mang ba édémpin mépo video mang. Silok video sé aipé médír kanné video ko. Hoitu ngo sémpin video médílo sin bikimang, silo first time édé sin, kapila bipénampé idung émmílo bulu gérada guri guri langom call ladung, luluk ladung émpila ngo bibipé émna idung sé video sém. Nolu médupé okkon video dé émna, Merdebera dolu dokké Dinesh Pegu émnam kodé, 21 tarik yummair 5ta dobong gílenkang émdak, bí yokdung émna kinpadung. Odokké bíkké bao ké aminém Paresh Pegu, odokké bíkké oyo ké aminém Neneng Pegu, odokké bíkké néng kosin dung émna kindung, odokké ommo kosin dubong bíkké, odokké bíkké nédok aminém Ebina Pegu émtak. Bí okoloi dudaggom jate nolu sékoi kabek daggom sin sé screenshot photo duné kosém, sé contact number sopé nolu phone gela appíngé jonai bilangka. Bulukké érang éddík kaptak ritak sul duji. Odokké bí phone ém bomdagai émda, odo phone kamdak, odo phone dorom bí Silapathar ta dung émna lusudak gai. Odokké lédupé mane phone dé switch off, silo 3 din kopé idakbong, honibar dokké gílenné, silo hombar bo jehetu 3 din ki kabong mane bí moku eku kha khoborom sin pama bidung. Émpila nolu okoloi kabek daggom sin ha Dinesh Pegu ké photo sém kanggela nolu sékoi okoloi kabek daggom sin nolu appíngé sé binam number sopé phone na lubilang jonai bilangka émna ngo sé video sokki kumpadung. Odokké buluk érang taniyé mane kaptak ritak sula agom émmai lukinma bidung, agom émmai lulama pidung. Aipé médír appíng poriyal taniyé kaptak amsuldung. Émpila mane, bulu video clip ko ngo mélik bitagai, hoitu ngo bulu ukum dopé gílama bidung. Émpila agom sin video clip ko mélik bita, édém nolu kalík poto. Odokké bulu pura médírla mane kaptak ritak sula bulu agom émmai lukinma bidung. Émpila sé video sém nolu ajjoko kalík poto. Otéra nokol dun gíato. Nok légang ngono batu bakablaru. Appíngé okol kabek dak jotto. Kabek sunané ngo aru magap bilangku. Dagom Dinesh gíatoko. Jongai dé. Nok légangé dolung gíya tehin hé dakmang hulung. Dinesh otéra hok gíatoko. Ahinang hoda kablu dang hulu. Okolai dudagom no gíatoko ka, ukum hop. Okolai dudagom hin appíng hok gíalangko ka. Otéra hok gíatoko. To guys, nolu sé video sém bulu gérado kamnam rinam video kídém kala kindungai bo péddíko érado médírla duji. Hoitu ngo sin sémpin video ém bonai kumang, odok kídíng ngokké sin knowledge kamang. Ba édém kablu pénam odok kídíng kinmang, émpila agom sin Dinesh Pegu no okoloi dudagom sin lomdanna gíatokpa nolukké érangé poriyalé dolung taniyé kaptak ritak suldung nom, gíatoko émna lula. Odokké nolu okoloi no dudagom sin, sé video sém kanggela no ukum érangém asinang ola kapé émdagom gíalangku, gíatokpa. Odokké nolu okoloi dudagom sin mane okoloi kabek daggom sin nolu rais, sé screenshot binam number sopé call gela nolu jonai bilangka. Odokké please, ngok video oinu kídém kamanggom ba share manggom sin sé video sém kapé émdagom sin Sodiya to Buruli appílopé pídopé nolu kapé émdagom sin hé video sém ekbaro dagom share gela akon akon nopé, akon akon nop share ra kindopé kapé émdagom sé video sém share bilang. Odokké bulu géra tani dok kaptak ritak dém kala to nolu kindungai bo péddíko ao ko yogyé mulai kapé ipénam mébonaro. Éddík dukdang. Odokké hin néng kodung bíkké, ommo kodung ajjo néko. To kaptak ritak suldung bulu gérang kídídé. Odokké kapé émdagom sin nolu kanggap dan gela sé video sém photo sém kato, odokké sé photo sém kanggela sé screenshot binam number do kapé émdagom nolu call bilang. Call bidan nang guys nolu hékoin kaimapé. Odokké bulukké dolu dok aminém Merdebera, odokké buluk PO do hoise Pipolguri, odokké police station do Silapathar. Nolu kapé émdagom sin Dinesh Pegu okoloi kabek daggom sin réngama nolu sé number sopé call gela jonai bilang. Odokké Dinesh Pegu noin sé video sém kalu mulo okolai dudagom sin kapé émdagom no gíalangkula annabbo asinang oldung nom. gíangge kula no kangkanopé ukumdo du:tokka. Nom sé:koi nokkoi na mano érangém ményil gídaggom sin nolu gíalangkom na sé video sokki noluk appíng raijém ngo lupa líkdung. Ngokké video sé:ko.